Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 14 tarík January 2026. Aijjar hóboror surhí. Italir hókumotor modot Rohingya refugee. Kataror hókumotor aros, sairgán dec loi milina takotoré baraibór. Mok hátiyar dóijje dhaiyór Bangladecor hókumotor boithók, Rohingyar hátiyar dóijje dhaiyóre saf dibór. Amerikar hókumotor parliamentor fáisala Bormar decóttoré modot goríbor. Timar hókumotor toiyari Bormar militarylla mokoddima kúlibor. Amerikar toiyari Iran loi larái goríbar mukabela. Bangladecor hókumotor toiyari Cainattún laráir saman kinibor. Aikká foicár ziyól hánar maramari decóttar perecan. Gambia lawyer ministeror aros, Bormar tóir weira turé sáza dibor. Aijjar hóboror kúlasa. European Union, Italyr hókumotor Prime Minister Mrs Melonir hókumotor Ministry Foreign Affairs torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore duk fatte Rohingya refugee ókkolore modot gorí zaibolla buli euro 1 million ore foijjonto Rohingya ókkololla buli international organization UNHCR de héndilla Bangladecor hókumotor hañsé diya giyé buliyó European Unionor de héndilla Italyr hókumotor Prime Minister Ministry Foreign Affairs torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na Rohingya refugee ókkol tiañ íba mumikká héndilla dabai ocúde sáf faní de zorurot lage de Rohingya ókkol aramiyotor sáte táki fare de héndillar uore modot goijjé de yíanor fúañti na Italyr hókumotor torfóttun Rohingyar fúañti hámica modot zari rakíbo de yíanor fúañti na Rohingya ókkolor bútore perecani de ocánti no foóñsibálla de kemor atarafore cántir torof rakí zaibolla buli Bangladecor hókumot loi na hámica modot gorí ham gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Italyr report. Kataror hókumotor furan Prime Minister Sheikh Hamid bin Jassim Al Thani torfóttun ehónor thaimor modé héndilla Middle East de beca beci perecani ókkol soledde mabela ín loi mukabela gorí zai faribólla buli héndilla musolman dec sairgán loi miliyóna takotoré baraibólla de mahamai hóde dhaiyí uggúa bañdí zaibolla buli Kataror hókumotor furan Prime Minister torfóttun aros goijjé de éçe bútore héndilla Kingdom Saudi Arabor hókumotor Badshah King Salman Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman de héndilla Pakistan Prime Minister Sharif de héndilla ziyán Qatar de héndilla Egypt loiyóna miliyóna sairgán dece mumikká uggúa héndilla dhaiyí bañdí military de héndilla decóre torki goríbolla uggúa dhaiyí bañdón beca beci zoruri buliyó Kataror hókumotor furan Prime Minister torfóttun aros goijjé de yíanor fúañti na ehónor thaimor modé sairgán dec miliyóna mumikká uggúa dhaiyí bañdédde óile decóttolla de héndilla Muslim majority lla beca beci mumikká bol bari zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Qatar report. Myanmar Arakan State or bútore Mok hátiyar dóijje de dhaiyí de Bangladecor hókumotor BGB dhaiyí loina Teknaf cóoror modé aziya boiçókor sáñte mocora goijjé de yíanor fúañti na héndilla kessú Bangladeci ól mas saibólla buli Bormar Arakan State doriya saidor modé gil de, ziín niki Mok hátiyar dóijje dhaiyír hátor modé bon asé de híinoré eri dibolla de border or halotoré mumikká tait rakíbolla de héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhaiyí ókkolore saf dibolla de dóra foijjé de ítarare sáza di zaibolla de hátiyar dóijje de dhaiyí ókkolore mumikká bol no dibolla buli de ar hítarare nozoriya saf diyóna mumikká action loibolla buli Mok hátiyar dóijje de dhaiyír torfóttun Bangladecor hókumotor BGB loiyóna boiçók goijjé de éçe aros goijjé de yíanor fúañti na ehónor thaimor modé Bangladecor hókumote de Mok hátiyar dóijje de dhaiyór BGB loiyóna ehónor thaimor modé taallukot rakí barái ham gorí aiyé de yíanor fúañti na Rohingya ókkolore hátiyar dóijje de ítarare saf dibolla de ar sáza dibolla de mumikká tarare zaga no dibolla buliyó aros goijjé. Yían óiye de Bangladesh Myanmar report. Amerikar hókumotor President Donald Trumpor hókumotor nisottakkar parliamentor dayor Kongresor torfóttun de héndilla Amerikanor hókumotor torfóttun ehónor thaimor modde Bormar decóitta ókkol dimokrasir torof abas tuli aiyé de héndilla decóitta manúicoré muúmikká US dollar 121 miliyonor uore foijjonto muúmikká di zaibolla buli héndilla Kongresor de nisottakkar parliamentor torfóttun faisalar sáte mocora goijjé de yíanor fúañtena zibá Myanmar Movement buli hoi nam diyóna muúmikká Borma dimokrasir torof lagatar modde muúmikká boni aibolla buli Amerikar hókumotor nisottakkar parliamentor dayor torfóttun de Kongresor torfóttun hámica modot gorí zaibo de yíanor fúañtena yar age yó US dollar 50 miliyonor uore foijjonto modot goijjé de yíanor fúañtena ehónor thaimor modde 100 miliyonor uore foijjonto modot gorí zaibolla faisala loiyé de yíanor fúañtena Bormar militariye kún hárabi soler de zulumore bon goríbolla de, decóitta ókkolore basai loibolla de, insaniyotor modot goríbolla de, sóiyi dimokrasir torof Bormar decóitta ókkole kucíc goredde hítarar fúañti Amerikaye hámica sáñt di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar military cítoitta President Min Aung Hlaing or torfóttun insane no goré de héndilla torikale berahómitor sáte Bormar decóittar uore lagatar modde genocide zulum gorí aiyé de héndilla military chief Min Aung Hlaing ore muúmikká sáza di zaibolla buli Myanmar hókumotor President Ramosor hókumotor hañse zibá niki CHRO Shan Human Rights Organization or torfóttun moddima kúli zaibolla buli dorhás pec goijjé de yíanor fúañtena militariye zulum goijjé de sóbot ín loi muúmikká Myanmar hókumotor torfóttun moddima kúliyóna militarir uore sáza di fare de torika loina kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti militariye zulum goijjé de héndilla sóbot becabeci boni zargói ar Bormar decóittar uore lagatar modde hámla ókkol gorí aiyé de hínore rukíbolla de héndilla insaniyotor hókor dayor torfóttun militarire sáza dibolla buli Myanmar hókumot loina mili kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtena militariye zulum gorér de hínore bon goríbolla de plane loi hámla gorér de hínore yó sáza di zaibolla buli dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar Shan report. US President Donald Trump or torfóttun ehón Iran loiyóna muúmikká larái gorí zaibolla toiyarit lor buli hoi President Donald Trump or hókumotor torfóttun elan gorédde yíanor fúañtiyóna ehónor thaimor modde Iranor hókumotor Supreme Leader Mister Ali de héndilla Iranor President Masoud loiyóna héndilla ze honó dece business de ham horos gorédde óile hítarare 25 percent or uore foijjonto tariff tax mari zaibo buli yó President Donald Trump e dómki di di yíanor fúañtena ehónor thaimor modde Iranor modde horotal gorédde hókumot ibáre laribálla kucíc gorédde héndilla horotal gorédde hítarare mara dóra bon gorédde hálot loina Amerikar torfóttun hítarare basai loina modot gorí zaibolla de Iranor uore larái torika loina hámla goríbolla toiyari lodde yíanor modde Iranor hókumotor torfóttu yó muúmikká Amerikar loi larái goríbolla toiyari loibo buli yó Iranor hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena Iran loiyóna Amerika loi muúmikká larái dhoóñr ói zaibo de yían loina Iranor modde asé de baár decóitta ókkol zolti neli zaibolla de héndilla becabeci embassy ókkol neli giyé de yían ó zana giyé. Yián óiye de US Iran report. Chainar President Jinping or hókumotor torfóttun Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus or hókumot loina Bangladesh Air Force or torfóttun héndilla Bangla thiañ 6000 uore foijjonto kuroil asé de hédun kimot loina Bangladecor torfóttun Chainar technology drone de héndilla zibá ISPR, Inter Service Relation, zibá Bangladecor Navy r torfóttun héndilla ziín niki larái hámlar modde estemal gorí fare de drone ókkol kini loi zaibolla buli China de Bangladec loi razi robbot óiye de híyanor fúañtene héndilla Chainar torfóttun becá-beci héndilla technological electronics héndilla ziínor dase muúmikká larái doro gorí thiki fare de, muúmikká larái gorí fare de, héndilla háwai saman ókkol muúmikká Bangladece becá-beci Chainattú kini loi zaibolla de héndilla házaro kurol uore foijjonto Bangla thiañ kimot hósta óibo buli yó Bangladecor hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtene China de Bangladec loi milina decóre torki goríbolla technologyr uore de héndilla droneor uore muúmikká ham gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé China Bangladesh report. Myanmar Arakan State Sittwe Aikkafor ziyólor bútore maramari ónor zoriya zin héndilla kissú Bangladecór Musolman edde Arakan Stateor Musolman loiyóre ziyólor bútore bon gorí raikké dé héndilla telifón mamela loiyóre maramari ónor zoriya zibá Bormar hókumotor sarrafa hoó dé héndilla hókumotor dhaáye aiyóre Aikkafor ziyólhánar zimmadar Tuáinca hoó dé ibáre dóri loigiyói goi buli yó héndilla ziyólhánar bútottún elan goijjé dé yiánor fúañtira. Aikkafor ziyólor bútore héndilla Musolmanor Musolmanor uore maramari ónor zoriya becá-becí luksán óiye dé yiánor fúañtira. Ehónor thaimor modé kissú manúic ókkole mobailor mamela diyóre military council e elan goríle yó héndilla ziyólor bútore becá-becí thiañ foicá ókkol hádde mamela loiyóre Rohingyar uore tulí diyé na, duniyar muúntu Rohingya, Rohingya héndilla Musolman, Musolman hoijja diyé na, ziyólor bútore onnai gorér buli hoi tará elan goillé yó héndilla military ókkol edde héndilla ziyólor bútore asé dé manúic ókkole thiañ foicá ókkol becá-becí lor, maincóre ziyólor bútore dabai cót gólai no der, héndilla becá-becí fósator zoriya Aikkafor ziyólor bútore becá-becí uzor óiye buli yó hoiyé. Yián óiye dé Sittwe Myanmar report. Myanmar Arakan Stateor bútore military councilor torfóttun 2017, 2016 de lagatar modé Rohingyare koum dórmo zat forók gorí genocide kotole am zulum goijjé dé héndilla military chief Min Aung Hlaing edde ar héndilla zibá niki Bormar bútore tóir ókkolor zimmadar Wirathu Ma Ba Tha edde zibá Tiragu hoó dé tóir itará dunízone miliyóre Rohingyare genocide edde Rohingyare Bormar bútottún hámica háñza félaibolla kucíc goijjé dé héndilla mamela inor modé Wirathu de Tiragu hoó dé Ma Ba Tha dhái hítara cámil asé buli yó héndilla ICJ, International Court of Justice, Gambia de Bormar military council loiyóre moddima soledde Netherlands or The Hague hoó dé court or modé ehónor thaimor modé Rohingya side or torfóttun lawyer Mister Suleiman or torfóttun ICJ r Mister President or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtira Wirathu Ma Ba Tha de Tiragu hoó dé tóir edde Min Aung Hlaing edde híbar sáñti ókkole héndilla hókum gorónor zoriya Arakanor modé genocide goijjé dé héndilla Wirathu de héndilla Tiragu itaráre zoldi sáza dibálla de military ókkolore mumikká action loibolla buli ICJ r Mister President or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtira mumikká Rohingyar uore genocide óiye dé híyanor uore sóiyi torika báfiyóre fáisala fúnai zaibolla de military ókkole zoldi sáza dibálla buli ICJ r lawyer or torfóttun, Gambia lawyer or torfóttun moddima dorhás goríyar hañsé aros goijjé. Yián óiye dé ICJ r report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arakan Time ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.